Unibetis saab tasuta vaadata aastas enam kui 50 000 mängu otseülekannet. Seda isegi mobiilis ja tahvelarvutis. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Delfi spordiviktoriin Kõva kärbes. Tervist, head kuulajad. Minu nimi on Kaspar Uus ja väikse pausjärel ootab ees järjekordne Kõva kärbes spordiviktoriini saade. Seda puhku oleme rohkem rallilainel ja suur hea meel on tervitada Sterotech filmist Kaidi Kleini ja Simo Koskineni. Ja nagu Kaidi enne juba ütles, Eesti kõige legendaarsemat kaardilugejat ühtlasi. Kes nüüd on ka filmi tegevprodutsent. Tere! Tervist! Enne kui hakkame teid piinama sporditeadmistega, räägime kõigepealt, mis teil toimub, et 26. aprillil Eesi linastub uus film Eesti rallisõitjatest, mis siis räägib Nõukogude Liidu süsteemist rallimaailmas tipputõusmisele ja filmi nimi on siis Kurvilise tee legendid ja alustaks küsin teilt, et kes võibolla veel ei tea, mida film endast kujutab, mida sealt oodata on? No Ott Tänakte muuviga siis 5 aastat tagasi me saime selle rallifilmide hoo niimoodi sisse, et suht samal ajal me tegelikult alustasime juba ka Kurvilise tee legendide filmi tegemist, kuigi no sisse veel jaalt Kurvilise tee legendid selle nime, millal see oli siis mingi eelmise aasta lõpus, siis leiutsime lõpuks filmine nime ka, et meil tööpealkirja oli VFTS film, siis laada VFTSide järgi ja ka meie filmi Facebooki leht on endiselt VFTS film, nii et sealt saate filmi ja tegelaste kohta rohkem teada. Aga tegemist on siis jah, päris suure eeposega, ehk me siis püüame kokku võtta sellise 80. Eesti rallilegendide elu nõukogude absurdses süsteemis, sest tolla ajal ju 80. No suures osas nad on ju pannud aluse Eesti ralli edule ka täna, mis tuleb ka meie filmist välja ja aga nad olid ju need, kes põhimõtteliselt enn liidu koondis enamuses Eesti sõitjatest ja kaardilugejatest koosneski, et neid, kui meil nüüd on siin mõned üksikud tipud, siis toll ajal oli neid ju palju ja nagu nad ise ka filmis ütlevad, et 80-tatel nad olid sama kuulsad kui Ott Tänak või Marko Märtin praegu. Ja ma saan aru, et peategelased on siis Ilmar Raissaar, Vella Umbu, Hardi Mets ja Valla Soots. Just, ja nagu ma ütlesin, et neid mehi oli ju tolla ajal palju ja filmis on ka neid tegelasi palju, aga siis nemad on need peategelased just seetõttu, et filmis me näitame ka 4 kunagise siis laada VFTS-i taastamist ja need on siis nende 4 mehe autod. Ja loomulikult ei saame seda filmi teha ka nii, et me ei oleks käinud Leedus, ehk siis käisime ka Vilniuses külas Stassis Brunsa legendaarsel võidusõitjal ja VFTS-i loojal. Simo, räägi, mis sinu roll filmi tegemisel oli? Ütleme nii, et minu roll oli see, et sain natuke väikse näitleja osa. Jaa, Simo on meil filmis ka ja muidugi, Saarema ralli on Hardi Mets on oma VFTS-iga stardis ja aga kuna Uudol, ta vennal, kaardilugest vennal oli tervis kehva, siis Simo istus Uudo koha peal. Ja produtseerimise poole pealt olin lihtsalt hea koordinaator, ma arvan. Väga hea logistik. Ja. Nii et koostöö toimib. Suurepäraselt. No nagu öeldud, siis film esilinastub 26. aprillil, et kuidas ise rahul jäite lõptulemusega, kas tuli umbes selline nagu kujutasid ette või nii-öelda protsessikäigus ideed muutusid? No protsessikäigus ideed muutusid ja meil see päris valmis veel ei ole, et meil on film veel helis ja helilooja veel teeb muusikat ja see on veel värvimises, et aga see filmi tegema nii sama lihtne ei ole. Aga ja meil natukene võibolla oleks vaja veel lühendada ka, kuigi süda tilgub verd ja endale tundub kõik nii tähtis ja meil on nii palju materjali ja jälle sinna filmi kõiki maha, ei mahu nii nagu Oti filmi puhulgi oli. Mis see küsimus oli? Et kas jääte lõptulemused ise raule? No eks see selgub tegelikult, ma arvan ka seal, siis kui see film kinodesse jõuab, et päris lõpuni rahul ei ole ma kunagi ise, et praegu ma võtaks ja selle Oti filmi teeks ka natukene ümber, kui on 5 aastat mööda läinud. Aga tegelikult ma arvan, et lõptulevus on vägev ja mis on tõud kõige ägedam, et meil on ka väga haruldasi arhiivi kaadreid, ehk kui alguses tundus, et kas me peame selle filmi tegema fotodega, et pole sellest tollest ajast eriti midagi säilinud, ARL rütles ka, et mootorite maailmas ETV-s legendaarne saade, et suuresti see kõik lasti maha on ju, need lindid lasti üle,
aga me oleme leidnud ka tänu siis nii Eesti Rahvusringhäälingu arhiivist kui Eesti filmiarhiivist kaadreid, mis olid kusagil lintidel sügaval arhiivis, mis on siis nüüd välja toodud ja digitaliseeritud, et seal on materjali, mida ei ole pärast 80-ndatel keegi näinud. No küsimus mõlemale, et kui seda filmi tegid, mis oli võibolla siuke kõige eredam, kuidas ma ütlen, mingi lugu või infokild, mis nii-öelda endale, kuidas ma ütlen nii-öelda, uudisena tuli või nii-öelda meelde jäänud selle filmi tegemisest? Ma arvan, et kõige rohkem nagu hämmastas see, et tegelikult kõik need võidusõitjad olid kodust ära rohkem kui tänased võidusõitjad. Et nende jaoks kujunes see aasta selline 280 plus päev ära. Tänased võidusõitjad saavad natukene vähemaga hakkama. Ja ma arvan, et see kogu see perede virvar ja nii edasi, et see on ütleme nii, et seda on nagu natuke valus kuulata ja vaadata ka. Aga samas ma imetlen nii Vallo Sootsi kui Hardi Metsaprouasid, nende juures ma olen mõlema juures kodus käinud ja nad on siia maani abielus ja need prouad pidasid vastu nende võidusõitjate kõrval. Aga need valikud ei ole. Jah. Mis järgmised plaanid veel hetkel teos on või jooksvad nii-öelda kurvilise tee legendide kõrvalt? No üritame, et püüame nüüd selle filmi kõigepealt ekraanile saada. Et see on jah olnud ikka väga suur töö ja me ei ole veel lõpetanud. Kaidi, kuidas sa, ütleme, Ott Tänaku filmist juba mainisid, nüüd on uus film välja, et kuidas sa seda Eesti siukest ralliskene nii-öelda ülesvõtmist naudid? No kui ma Eero Nõgene, meie produtsent, kui ta tuli minu juurde ideega 2018 lõpp, et kas ma tahaks ka teha koos temaga ja siis Tarvo Möldriga Ott Tänaku filmi, tunnistan ausalt, ma teadsin, kes on Ott Tänak, ma teadsin tema paari saavutust. Aga kogu minu kokkupuude motospordiga oli see, et ma käisin isaga 80-ndatel kogu aeg Pirita ringrajal Moito Konkal ja mulle tohutult meeldis. Aga jah, eks ma siukene suht spordikauge inimene ikkagi viimased 10-40 olin olnud. Ja tegelikult, aga mulle meeldivad väljakutsed ja mulle, ma tegin selle teema endale selgeks ja lõpuks ma läksin nii selle ralli sisse, et ma rätan Tarma Hõbets mulle, et eks see ongi nii, et kui sa nagu võtad, see lõpuks haarab su nii endasse, on ju. Ja ongi, ja sa vaatadki neid rallisid, ma jälgisin Vertsu laive, see oli nii põnev, see on põnevam kui mingisugune seiklus või mingisugune põnevusfilm. Ja noh, praegu nüüd tunnistan ausalt jällegi, et ma ei ole küll nii aktiivselt enam jälgin, sest tööd on nii palju, aga noh, ikkagi jah, ma ikkagi jälgin endiselt rallit. Simo, kuidas näitleja töö meeldib? Meid sellest on pikalt räägitud meil seal oma vahel, ütleme nii, aga mida vähema seal olen, seda lihtsam on. Aga ma arvan, et need kaadrid, mis sinna filmi tulevad, et need võiksid inimestele korda minna. Et. Aga ja, huvitav kogemus, ütleme nii. Enne kui Viktoriin juurde läheme, küsin veel nii palju, et soovite veel midagi filmi kohta öelda. Tulge vaatama, et see film on, te näete seda kinodes, millal see kusagile mujale jõuab, seda me ei tea, sinna läheb veel kõvasti aega. Nii et kindlasti on see suure ekraani film, see on väga võimas, kui see mõtlen, kui see muusika ka ja see emotsioon, mis te kinos saate, on kindlasti hoopis teine, kui selle saab väikese ekraani ees. Kindlasti võtke taskureitid kaasa. Jah. Aga läheme siis nüüd küsimuste juurde, et alustuseks nagu ikka ja küsimused koostas meil mälumängusarja Kirgas Kriit eestvedaja Kristjan Jääts. Ja kui lelgi on huvi nende mälumängudel osaleda, siis lisainfot saab ja registreerimine käib aadressil spordipilet.ee. Nii, aga näen, et vaimud on valmis ja küsimused ootavad. Ja nüüd on see hetk, kus mina olen rohkem vait ja Simo räägib rohkem. Ma ei tea, ei tahaks ennast väga lolliks teha, aga no, proovime, et saame hakkama äkki. Õnneks oleks pidanud kutsuma Ivo Linna appi äkki. Ja. On suur mälumängude prof. No aga vaatame, kuidas teil läheb alustuseks. Võibolla siuke sissejuhatav natuke võib olla lihtsam küsimus. Küsitav ralli sõidetakse tänavu 11. 14. maini. Jaa, ralli Portugal. Ah, jaa, ma tahtsin öelda üks vastus, mida ma teadsin. Portugal. Ja. See on õige vastus, nii nagu ma ütlesin. Esimene punkt on teil käes. Delfi vastu hetkel 1-0 juhite. Nii, aga nagu meil ikka, siis pooled küsimused on nii-öelda vastava siis saate teemalised ja pooled on üldine spordivaaria.
Teine küsimus. Milline riik on ajaloos esimene, kus samal aastal toimusid nii tali kui suveolümpia mängud? Ja mul on mõned vihjad ka, kui teil just kohe ei tule midagi. Ei. Anna vihjad. Konkreetse aasta taliolümpia mängudel Eesti kondise osalenud, suvemängudelt saadi aga 6 medalit, kuld, hõbe ja 4 pronksi. Paar vihjat on veel, aga ma lasen korra praadida. Oota, ütleks mõni vihje veel. Jut käib aastast 1924. Oh my goodness. Ja nii palju saan veel öelda, et suvemängudelt võitis kulla Kreeka-Rooma maadluses Eduard Pütsep, kui see aitab kuidagi riigi puhul kaasa. Noh, Siva, sära nüüd. Tervist. Saksama? Läheb lõplikult. Läheb lõplikult lukku. Peaaegu, kuidas ma ütlen, Prantsusma. Aa, nii lähedalt. See on niermis. No, suund oli õige. Ja. Nii, no siis praegu on seis 1-1. Kolmas küsimus. Alates 1977. Aastast, millise automärgiga on kõige rohkem WRC tiitleid võidetud? Ma arvan, et Lancia. Ma ütlen vihjeks nii palju, et 77 alates, et MM-sari läks 73, nii et sealt saab võibolla midagi maha võtta, midagi juurde panna. Kas see on see lihtsam küsimus või raskem küsimus? Kas sa aluks ütlesid, et osad on lihtsad ja osad on rasked? Ma ei tea, ma ei raske öelda. Audi veel ei olnud, Lancia oli, Mini oli, Zommid. Ma ei tea, ma arvan, et Lancia võibolla ikka endiselt, kui sealt rohkem vihjed ei tule. Ma annan nii palju vihje, et soovitan mõelda ka selle sajandi võitjate peale. See on Toyota. Siis on Toyota. Toyota? Jääb Toyota. No jah, palikult ei ole. Toyota on teine koht, 8. Ford siis või? Citroen. Citroen. Lööb. Lööb 9 korda. Jah, muidugi. Okei, ma ei saanud küsimusest aru. Okei, selge. Kõik hästi? Kõik hästi. No, saab siit veel... 2-1 me oleme taga. 2-1 taga. Jah. Nii, neljas küsimus, jätkame ralli teemadel. Kes on alates 1973. aasta, ehk siis, kui ma eksi esimese MM-sarja hooajast, igastas, kes on MM-sarja kõige vanem etapi võitja? Vanus on siis 47 aastat ja 331 päeva, kui ta oma viimase etapi võitis. Nüüd oleks vaja abi, elistan sõbrale, et siis oleks teks Gustav Grudal, ta kindlalt teab seda vastust. Aga ota ka etapi võitja ju. Jah. Aastu oli 70. Alates 73. Põhimõtteliselt, kes on MM-sarja kõige vanem etapi võitja? Aga kas ta, ma tahtsin, kas ta nüüd on ju endale? Jah, nagu kehtivalt on. Et... Lööb siis või? Ma arvan küll. Ja õige vastus, see vastja lööb. Just. Ja võit tuli ju üsna hiljuti eelmise aasta Monte Carlos, et... Carlo, jah. Pides selle nimega Emojiga päris vägevat võitlust. Ja siis läks kooliõpetaja kõrvale ja luges kaarti ja sai ka tiitli. Aa. 50 pluss aastana oli see naiste rahvas minu vastu. Võis vist olla küll, jah. Pole paham. Nii, aga nüüd küsimus väljasporalli maailma. Olgu siis öeldud, et seis on 2-2 hetkel. Ojatan ette, see on paras pähkel. Küsitav olümpiavõitja, küsime siis sportlasi nimed, on olümpiavõitja, 6-kordne maailmameister, 11-kordne Euroopa meister, ja ta avas 2004. aastal Hiina pealinnas restorani 2SV. W siis, 2SV on nii-öelda restorani nimi. Ta on ütlesi esimene välismaalane, keda on kujutatud Hiinas käibele lastud postmargil. Näen, et on pähkel. Vaikus eetris. Veel saab vihjeid või? Jaa, tema hüüdnimi on Lao Wa. Ja võin öelda nii palju, et spordiala, kus ta on siis oma kõik medalid võitnud, on Hiinas väga populaarne lauatennis. Aina, seda küll ei tea. Mina ei tea tõesti. Ming, jao, hou ja tsink, plänk, pang. Anna vihjaks veel nii palju, et ta ei ole isi hiinlane. Ei ole isi. No sellest ma sain juba aru su küsis, kui sa alustasid küsimust. Tõenäoliselt ta mingi britt on või mingi siuke lugu, et... Ja kuna see on väga pähkel küsimus, ma annan... Mind huvitab, see restoran tal seal on. Ja. Jah, seda... Selle kohta mu ka üks küsimus teile, mis seal menüüs on. No ma ei piina siis rohkem. Ära piina, jah. Õige vastus on Rootsi lauatennisist Jan Ove Waldner.
Okei. Valdner ja 2V. Saime targemaks. Jah, võt. Aga ma ei, siin ei saa midagi ette heita, ma ei oleks ka elu sees seda, seda ära arvanud. Kaiks võneks ei ole lauadenis kõige tugevam. Mulle tundub niimoodi, et alati kui on viik, siis tal on mingi pähkel küsimus, et saaks juhtima minna. Ei vasta tõele. Aga kuna sa mainisid, siis jah, hetkel on 2-3 Delfile. Unibetis saab tasuta vaadata aastas enam kui 50 000 mängu otseülekannet. Seda isegi mobiilis ja tahvelarvutis. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Nii, viis küsimust veel. Ei ole taas ralli teemaline. Küll aga tuleme tagasi Eesti juurde. Küsitav mees on Eestit esindanud kolmel Tali olümpial 2006, 2010 ja 2014. Ja annan ühe vihje kohe juurde, et tema tiitlivõistluste parim koht on kuues koht 2011. aasta Oslo MM-ilt. Noh, Simo. Ja see kahe võistle ei olda. See on mingi Nurmsalu või? Minu Tali olümpiale kaaselamised jäid sinna Levandi aegadesse. Palun väga vabandust. 88 Kalgari? Jah. Vasaku käega, jee. Yeah. Koolist olin kodus ja vaatsin telekat. Ma arvan, et me kõik vaatasime. Ai, see oli öösel. Mina ei vaatanud. Ma... No, ei on siin veel, siis veel maa peal. Käi korra need aastad veel üle 11. Olümpiad olid siis 2006, 2010, 2014 ja parim koht on 2011 MM-ilt. Jut käib siis Tali olümpiast. Oma põhialal on ta tulnud kolmel korral Eesti meistriks ja selline vihje veel, et ta on Nuustaku pruulikoja asutaja ja väike investorite esindaja juhatuses. No seda võiks teada ju. Seal on üks variant veel. Ma ei julge pakkuda ka äkki, ma teen lolliksena. Haanjas on tal see suusakeskust ka möllab seal murdmaa asja ja nii edasi. Murdmaaga on seotud küll, nii palju ma võin öelda. Tammjärv oli meil see, kes sai pihta selle mingisuguse asjaga. Kui sa vihtad teatud juhtumistele, siis küll. Ja. Tema ei olnud see. See on teine... Minust võiks eesnime vihje olla, siis tuleks kohe. Ütle eesnime esitäht. Jah. Põh. Nüüd ma ei julgena pakkuda. Vesterge korra ma kohe võtlen. Me võime filmist rääkida veel. Ja. Aga palun. Ei tule. Ma annan ka perekonna nime esitähe. K. P ja K on siis nii-öelda initsiaalid. Peep Koidu. Ei ole. Palun vabandust, et me ei tea su nime. Ja palun vabandust, et kes igam sa kuulad, vabanda, et me su nime ei tea. Ütlen siis ära. Jah. No ma usun, et Peeter Kümmel andestab teile. Peeter Kümmel, jah. Aa, Peeter, palume vabandust. Nii, no siis hetkel on 2-4 Delfile. Viis küsimust veel. No loodame, et me mõne vastuse veel saame. Neli on veel. Neli on veel. Nii, aga jätkame ralli teemadel ja noh, ma arvan, et Simo peaks kindlasti teadma. Keskmise kiiruse poolest on hetkeseisuga kõige kiirem ralli 2016 Soome MM ralli, mille võitis Chris Meeksit Tröniga ja küsitakse keskmist kiirust. 133 läks lõhki, 136 äkki oli või? Palju mööda võib panna? No, anname pluss miinus kolm. Siis on 136 või oli 142. Joh, ei tea. Mina ei tea. Kahjuks abimaterjale kasutada ei tohi. Jah, miks siin ei ole neid päästerõngaid? See oli päris palju, jah. See läks lõhki ja sellest oli korra mingi teema ka. Kui pluss miinus 3, 136, 137... See võis olla vist pigem võibolla kiirus, tähendab mõne kiiruskatse puhul. Ja, et aga kogu ralli mõistes ei läinud lõhki. Ja, siis on 128. 128 paneme. No plus miinusega läheb täppi küll, ja, 126. No just. Tubli, Simo! 3-4. Ja kolm küsimust jäänud. Lootus on. Lootust on. Nii. Järgmine küsimus. Ei ole ralli teemaline. On see pähkel jälle.
vandenõuteooriat siin ei ole järjestuses, et, et kui läheb tasavägisemaks, siis anname raskema. Nii, küsitava riigi tasemelt tugevam jalgpalli, jalgpalliliiga kannab nime Potola, teisi see nagu Pro 1. See konkreetne riik osales olümpiamängudel esmakordselt 1960, tänaseks on võidetud 24 medalit. Olümpiamängudelt on medalit tulnud aga vaid kahel alal, kergejustik ja boks. Need on esimesed vihjad. See peab olema lõunamaa. See peab olema seal Ameerika pool, seal all, Brasiiliad, Paraguayd. Mingi siuke lugu peab see olema. No ma riike tean veel sealt, aga... Pakku veel. Tahate vihjeid veel? No ma näe veel vihjeid. Eelmise aasta jalgpalli MM-il oldi oma mandri parim koondis. Kui suured jalkasõbrad olete? Ei, no seda sai vaadatud, aga ma tean, Messi võitis igal juhul. Messi riik võitis. Ah jah, seda tean isegi mina. No just. Aga mis riik oli? Ma, minu arust oli see Paraguay oli nagu jube kõrgel seal oma mingite asjadega. No. Kuskilt on meeles nagu. Päris kõrgel jõudis. Ma ei tea. Ma annan nii palju vihjeks veel, et MM-il, sel samal Katari MM-il sai neljanda koha. No just. Just. Ma räägin. Paraguay või? No, ma ei tea, mul on kuskilt see meeles, aga ma kindel ei ole. Eltse ei ole kindel. No, kas pead telefoni seal laua alla panema, saaks saanud googeldada? Googeldada. Ma pan käe ette, siis ma ei näe midagi. Aga seda vihjet ei saa, et mis tähega see riik algab või? M-tähega. Kui nüüd me teeme ennast küll lolliks. Te vist eite, ma annan nii palju veel, et te eite algus natuke liiga ühe... Ühe peale. Ühe piirkonna peale. Ühe piirkonna peale. Mis meil M-tähega riik on? Ma mõtlemgi praegu, ma ei tule ühtegi M-tähega riiki praegu meelda appi. Meil õnneks vist ajaga limit ei ole nii. Saksad, Prantsusmaad, Portugali. Ei, aga ma olin selles sinu Lõuna-Ameerikas kinni praegu. Jaa, ma ütlengi, aga seal ei pea olema kinni, me jääme sinna kinni. Me jääme sinna kinni. Aa, et meie selles mõttes või? Okei. Malta tuntud jalgpalliriik. Mõtsis, mis asi? Oma nii-öelda mandri parima võistkonnana sai neljanda koha. Nüüd oleks jälle pidanud sõbrale istuma. Kruudale? Jah. See on ka jalgpallimees. Või oleks pidanud elistama teisele sõbrale, kes ka jaga pealt palju istu. Ei, no ma pigem, mul on praegu selle geograafia pärast rohkem piinlik. On jah. Jah. Aga ma ei tea, mul ei tule praegu küll. Ootaks, ei ole see Lõuna-Ameerikas ju? Ei, Lõuna-Ameerikas ei ole, jah. Ei ole, sellest me tulime juba välja. Kisume siia Euroopa poole. Euroopasse me. Jah. Mis meil on M-tähega all riigid? Manner oli või? Oma mandri parim koondis. Oma mandri parim koondis. Vabandage jalgpallurid, ei tulnud välja. Mis mandri? Kogu aeg küsima. Lõuna-Ameerikast ida poole. Aafrikas või? Võimalik. M-tähega Mosambiik on esimene, mis mul meelde tuleb. Maroko. Jah. Vaatate mõlemad väga kindlalt otsa läheb see. No M-tähega ja... Rohkem mul sealt küll ei tule. Ma mõtlen veel. Vaata, see on see hetk, kui eestlased on solvutatud. Ja. Kuidas ei teata, et kus Eesti asub? See on see koht, et kas me kõik Aafrika riike teame või? No, vist ei tea. Me oleme seal Maroko lukku, on seda rahul. Vähemalt on Manner õige äkki ja ida pool. Kas läheb see? No jah. Me? No. Õige vastus. Jee! Läts ütlesid, sa ei tea vastuseid. Tead väga hästi vastuseid. Jumal, täna on geograafi õpetel väga piinlik ei ole praegu. No, kaks küsimust ei näenud ja 4-4. Nii et läheb see nats mõttes lõpuni välja. Aga viimast kaks on ka ralli küsimust. Vaat nüüd on küll piinlik, kui nende kahega pööda paned. Nii, eelviimane küsimus. Käesoleva sajandi napimaks ralli võiduks on vaid 0,2 sekundit. Mis aastal ja millisel rallil võitja nii napilt teise koha omaniku edestas? Ehk siis küsitakse, mis aasta, mis ralli? See on siis Vertsu ralli, või? Jah, see oli Verts. Mul on vihjeid ka paar tükki, aga ma vaatan praegu Simo laksmest mõte jooksma. Vahe oli siis 0,2 sekundit. Ja.
pane veel vihjeid korraks. Praeguse loo ajal seda WRC kalendris ei ole. Seda rallit? Jah. Meil Kataloonia minu arust. Kataloonia? Võis olla. See oli asfalti ralli, ma arvan. Ei tule jah vastust. No isest vihjeid ma võin siin vahepeal veel natuke tilgutada. No tilguta. No. Küsitav ralli oli esmakordselt kalendris 2008, aga konkreetne ralli ei toimunud siis sellel aastal. Või noh, tollel aastal, kus siis see 0,2 vahe jäi. Ja annan siukse vihje veel otsa, et teise koha sai seal rallil Jari-Matti Latvala. Just. See ma tean, see oli Latvala ja... Oli asfalti ralli siis ma? Ja oli, oli. Aga... Võitjad tead? Ei, no Latvala oli, aga... 2008 oli siis see riik, kes ma võrdselt kalendris. Niin siis ma tean, et Latvala oli, aga see teine pool oli... Oi, ei, ei. Jällegi elistame Kustile. Teine pool oli... On meie praegune MM-sarja liider. Kimmis aastal see oli? See on Ogier ja Latvala ja nad sõitsid Volkswagenitega. Seda ma ka tean. Ja me küsime riiki ja aastat siis. Mis on Volkswagen aastat olid? Võtame 8 maha... Ei, oota. Teeme nüüd korra. 21 võitis ta... Arutame. 21 võitis Ogier. 20, 19, 18, 17, üks aasta ei vahele. 15, 14, 13. Ma arvan, et see võis olla 2012 või 2013. Äkki siis oli Volkswagen aasta. Esimesed, ta võitis Citrooniga, pekki see võis 15 või 16 olla isegi, või 14, oota Toyota, mille oli Volkswagenid? Jah, ei tea, päris piinlik koht. 17 oli juba seal. 18 oli Ott juba Toyotas. 17 oli Ogi Fordis. Jah, esimene aasta. Ja... Siis ta tuli juba maailma eestriks. Kus juures enne, kui ma läksin Latvale ja Ogiga intakkaid tegema, ikkagi ju tutvusin põhjalikult ka nende karjääriga. Jah, väga hästi. aga see oli aastal 2018 ja ma ei mäleta enam. Ja Latvala raamatus oli ka sellest lugu. Ma ei tea. Ma olen nõus teile ühe vihje veel andma. Ma küsin, kas te tahate teada, mis autotootjatega nad sõitsid või nii-öelda, kuidas ma ütlen, pinnast? No pinnas oli asfalt ju. Ei ole või? Ei, te ei ole veel kindel selle koha peal. Mina ei ole midagi kinnitada. Jaa, just. Okei. Okay. Ups. Meil läksid tuled vilkuma. Keegi mängis tuledega. aga ma ei tea, mul kuskilt meenub see, et see Volkswageni lugu oli, no. Ma ei tea, võtame selle pinnase variandi või? No võtame pinnase siis. No võtame pinnase. Kruusa ralli. Täit. Ha? Nüüd läks ju keerulisemaks. Ja täna see ei ole MM karussellis, on ju? Jah, selle vajal ei ole. Issa, ma ei mäleta, mist, kas seal täitsa see alumine on? Keenia või? Ei, mine veel, kas see on meil see aasta karussellis või? Keenia on see aasta karussellis. Ei, mitte Keenia, mine veel allapool. Keenia see aasta on, jah. Uus Meremaa on mõtleda. Jah, ma mõtlen sealt kandist, jah. Uus-Meremaa see aasta ei ole, eelmine aasta oli vist või üle-eelmine aasta oli? Eelmine aasta oli ja minu tead on ka see aasta. Just, see ei saa olla. Okay. Austraalia? Austraaliat ma mõtlesin tegelikult. Kas Austraalia on see aasta või ei ole ju? Ei tea, minu aast ei ole. Ei ole. Austraalia? Siis lähme Austraalia, kui tõttu Kruusa ralli. Ja aasta. Jamma joo! Eks liiga raskeid küsimusi küsite. Austraalia 8, millal te käisite seal? 2018. 18 oli Austraalia, siis oli pikalt vahe. Vahepeal ta ei olnud mitu aastat. 14, 15, noh, ma ei tea. Aastat mina ei tea aastat. Panna, aastatega ei või väga busse panna. Ma ei tea, 15, ma ei oska öelda. Jah. Jääb see nende lõplik praegu? Ma ei oska. Ma ka ei tea. No, okay, no tundub, et jääb. Vale siiski. 14. 2011 ja ei olnud ka Austraalia. Ah! Jordaania ralli. Jordaania ralli, jah, jah.
see oli jah, sirge üritus. Palun vabandust. Ma tean seda, et Jordaanias läks väga hästi Raido Rüütlil kunagi ja siis ta sai, mis see võidu summa nüüd oligi, aga nõukaajal oli ju niimoodi, et ega siis seda võidu raha ei saanud ju endale jätta. Ja siis ta juttu rääkis meile, kuidas ta läks Moskvas, pidi siis kuskilt üles leidma selle tänava, selle luugi, kus ta siis sealt luugist pidi oma selle raha siis ära andma. Noh, mingi väike protsent vist jäi neil enda. Yeah. No võt, siin õpin ka ise praegu. Just. Siis oli luugi majandus. Just. Nii, aga olemegi jõudnud viimase küsimus juurde. Hetkel Delfi viis neile juhib, nii et proovime sõbralik viik on veel võimalik. Tänavus aasta Rootsi ralli, kui pikem oli kõige pikem kiiruskatse ja mis oli Nevilli, kes siis katse võitis aeg. See on paras pähkel, ma võin siin väikus plussmiinust klubada. Mina ei tea, Simos ära nüüd. Mis viimane oli? Meil oli 37, oli nüüd viimasel võidusõidul. Jah, 36 või 37. Jah. Sära. Päike paistab peale. No üks tuli läkski siin, jäigi siin kustu. Tuli kustus suurest hirmust ära, koledate vastustest. Ma võin seda rääkida, et Vella Untpuud ei lastud 3 aastat järjest Rootsi rallile. Pass kadus ära kogu aeg. Kogemata, sest ega see on Nõukogude liidu ajal. Ja sa võisid liidu koondises olla, aga see ei tähendanud veel seda, et uks raudse eesriide taha ja välismaa etappid oli avatud. Seda otsustas ikkagi KGB, kes sind välismaale lastakse. Siis sellest sõltuvalt said siis viisa. Aga Veltsiga juhtus jah, nii 3 aastat järjest, et Rootsida ei pääsendki, pass kadus ära. Ja kui olid siis teine ekipaaž olid nende asemel läinud, siis tuli ka Veltsi pass välja. No nii, Sima, mis õige vastus on? See on ka pass sujuvalt juhuslikult läks kaduma. Just. Ametnike käigus. Ja ametnike seal kusagil. No ma arvan, et ikka juhtub. Aga kui ralli oli läbi, tuli pass välja. Just, et tegelikult käis seal jah, üks sahker-mahker. Ma ei ütle sulle sedagi, anna vihjeid. Palun. Ma oskagi väga palju vihjeid anda siin. Ma võin selle katse nime otsin. Nii. Vähe abi, ma arvan. Või kuidas inimesel nii lühike mälu on? Vaatad kõik kiiruskatsed ära ja vaatad kõik selle all live ja meeles on eelmise võidusõitu pikim kiiruskatse. Siis tuli järgmine ralli peale ja sa unustad juba need eelmised. Äkki need on ealised iseärasused. See võib ka muidugi olla. No, mul on suht sama lugu, kui see lohutab. ei tea. Ei mäleta, ütlen ausalt. Et sa tahad öelda, et me kaotame või? Me kaotame, jah. Et praegu ma ei küll ei oska öelda, ma ei tea, 29 kilometrit. 16 minutit. No ma annan pool punkti ära, sest et distantsit läks suht täppi 28,25. Mm-hmm. Et 0,75, ma arvan, see mahub sinna plus-miinus kaalale küll ära. Jah. Aga minutit, ta aeg oli 12.10. Ja ma ütlesin 12 minutit. 16. Aga 16 ütlesin, jah, 16. Aga ma annan siis pool punkti sellest. Päris kiire keskmine oli. Jah, kiire välja. Noh, pool punkti on ka parem kui mitte midagi. Eks siis poole punktiga kaotasime. Jah, 4,5 ja 5. Jah, sobib hästi. Väga tubli, Simo. Hästi. Kuulge, aga suur tänu teile mõlemal aega leidmast ja saatesse tulemust. Loodan, et oli ka teil siin huvitav. Väga tore oli, aitäh kutsumast ja tulge siis kinna aprilli lõpus. Ja kindlasti see kodanik, kes need küsimused tegi, siis aud alla sellepärast, et need olid päris keerulised. Jaa, Kristjan Jääd siis tegi need küsimused. Et jätkaku samas vaimus. Jah. Aga sellega selleks korraks lõpetamegi ja kõik head kõigile. Aitäh, kõik head. Saate tõi sinuni Unibet, mängijatelt mängijatele. Delfi spordiviktoriin, kõva kärbes!